Bo a tèst positivo. Esaki ta nifiká ku bo ta infektá ku e vírùs di corona. Tambe e ta nifiká ku bo por kontagiá otro hendenan ku e vírùs asta si bo mes no tin síntoma. Pa e motibu aki ta importante pa bo drenta isolashon mesora. Isolashon ta nifiká keda kas. Evitá kontakto físiko ku otronan. Si akaso bo ta biba den kas huntu ku mas hende, keda den un kamber separá. Drumi i kome bo so. Esnan ku ta biba huntu ku bo mester laga bo kuminda na porta di bo kamber. No por risibí bishita. No por bai trabou, skol, tienda, botika, etc. Un famia òf amistat mester hasi kompra pa bo i laga esaki riba bo balkon. Kiko sí por? Bo tin mag di sinta den balkon òf kana den kurá bo so. Si bo ta sinti bo kurpa sufisientemente bon, bo por traha òf sigui bo lèsnan di skol for di kas. Keda den kontakto ku bo sernan kerí via telefòn òf yama ku vidio. Dor di keda den isolashon, bo ta yuda protehá esnan rònt di bo pa nan tambe no bira malu. Si bo ta sinti bo kurpa malu òf bo tin mester di remedi, tuma kontakto telefóniko ku bo dòkter di kas. Bo dòkter di kas ta esun ku ta keda vigilá i monitòr bo estado di salú. Tuma nota ku durashon di bo isolashon no por keda determiná adelantá. Hendenan di mesun kas ku bo. Tin chèns ku esnan ku ta biba den mesun kas ku bo a pega kaba ku e vírùs. Pa prevení ku nan por pega otronan ku e vírùs, nan mester bai den karentena. Esaki ta nifiká, keda kas. No bai trabou, skol òf tienda. Traha for di kas òf sigui lèsnan virtual si por. Un otro persona mester hasi kompra pa boso hogar i laga esaki den balkon di boso kas. Boso no por risibí bishita. Boso no por kome huntu. Boso no por drumi huntu. Asta si esnan ku ta biba ku bo no tin síntoma, nan tambe mester bai den karentena. Nan por a keda kontagiá pa e vírùs promé ku nan a sinti kualke síntoma. Kiko ta bai sosodé awor? GGD ta tuma kontakto ku bo pa duna bo mas informashon i kontestá kualke pregunta. Si akaso GGD no yama denter di tres dia, por nifiká ku nan no ta logra drenta den kontakto ku bo. Yama 93 45 pa mèldu esaki òf tuma kontakto ku bo dòkter di kas.